Makéh anggota KPPS kantos séda saha panyatusan sané sungkan salami pamargin pemilu serentak puniki. Yadiastun pemerintah sampun ngicén santunan, nanging pangupaya kantenang manggihin pialang santukan durung kaunggahang ring Undang-Undang Pemilu. Sangkaning punika, Undang-Undang Pemilu kaaptiang mangda kaselehin malih. Pakar Hukum Tata Negara Profesor Yohanes Usfunan maosang, samian petugas KPPS sané séda wiadin sungkan majanten patut kaunggahang dados pahlawan demokrasi. Sangkaning punika patut kicén santunan wiadin sertifikat penghargaan antuk aihan sané sampun kicén salami pamargin pemilu. Parindikan punika majanten madasar, santukan para petugas KPPS sayuwakti sampun ngicén ayahan dahat mabuat. Sangkaning punika KPU, Bawaslu wiadin Panitia Pemantau Pemilu ring samian wewidangan kaaptiang digelis nyelehin malih Undang-Undang Pemilu sané paiketan ring penyelenggaraan program jaminan kecelakaan kerja wiadin jaminan kematian sané prabiaipun mawit saking APBN wiadin APBD. Undang-undang pemilu itu tidak satu pun pasal yang mengatur mengenai bagaimana memberikan santunan kepada mereka itu. Karena itu, menurut hemat saya, ke depan nanti undang-undang pemilu ini perlu juga mengatur bagaimana memberikan jaminan santunan kepada mereka yang kemudian mengalami kecelakaan kerja atau cacat dan mati gitu. Karena ini persoalan-persoalan yang harus diberikan jaminan terhadap hak asasi manusia, khususnya mereka yang bekerja dalam lahan demokrasi. Akademisi Madé Suwarta maosang pamargin pemilu serentak ring kala mangkin karasayang abot pisan. Napi malih wénten wicara sané maosang akéh daya corah sané wénten salami pangitungan suara, sané majanten sayan abot pikaryan saking petugas KPPS. Sangkaning punika anggota KPPS mabuat kaicén asuransi, jaminan kesehatan, kantos ring honor mangda nganutin ring agengnyané pikaryanipun. Yéning nénten sakadi asapunika, ring salaturipun ring pemilu sané jagi rauh, jagi alit kedah krama nyarengin dados anggota KPPS. Masyarakat akan banyak tidak maunya untuk menerima tugas-tugas seperti ini, melihat dari situasi sekarang ini sudah ada cermin bahwa pelaksanaan tugas ini cukup berat tanggung jawabnya, bahkan sampai menimbulkan korban jiwa. Nah, ini kan dijadikan acuan oleh masyarakat, 5 tahun ke depan akan terjadi hal seperti ini, dia akan berpikir untuk menerima tugas-tugas seperti ini. Ya, saya takutnya seperti itu ya, tidak ada yang mau bertugas nanti ke depan seperti itu. Mangda pamargin pemilu serentak ring salaturipun nénten abot pisan sakadi mangkin, napi malih banget ngawinang letih majeng anggota KPPS. Profesor Yohanes Usfunan ngaptiang mangda pemilu serentak prasida kalaksanayang antuk makudang-kudang paletan. Ring rahina kapertama prasida kaanggén pemilihan presiden wakil presiden, salaturipun kaanggén milih anggota DPR RI, provinsi wiadin kabupaten kota, sané kalanturang antuk anggota DPD. Gung Krisna.